Arwiri uciathi kuuma nteere cia Embu ni bakuromba thirikari ithithie na mpwi kenda kubarea mbeca ciao iria ni tririoni 21 iria cianenkanirwe nyuma ya kurwira uciathi bwa Kenya. Kuringana nabo, bariuga ni ati nthiguru ya Ngeretha ni yanenkanire mbia iu mwakene jwa 2015, indi mwankira nandi thirikari itumbite kwanjiria mutaratara jwa kubakinyithiria cio. Athuri na atumia aria marwire wiyathi bururi wa Kenya a kuuma kaunti ya Embu vamwe na ciana ciao ni maravoya thirikari ya bururi wa Kenya gukorwa makivikavika mbia iria mari marivwe ni bururi wa Ngeretha ni undu wa maundu macuku maria mavitukirire miaka iyo. Marauga ati makoretwe makirumiriria mbia ino kwa miaka karundo riu, na varia amwe a aciari ao mavurukite matari matetheka nacio. Ni marataririe uria mavitukiririte muturire murito kuumana na ukia uria maturite naguo, kuumana na gutiganirua matari na mundu ungimatethia na njira wa yonthe. Tumekuwa na mshangao mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Mwingereza amekubali kutulipa mara tatu kama vile coordinator amesema, lakini imekuwa ni shida kwa viongozi wale wamekuwa wanaongoza nchi ya Kenya kukataa tu kusema na hawa walipwe. Wa uguo, ni marauga engi ao mativota kugwata utethio wa kigina kia wa mweri kuuma kuri thirikari nene kia andu aria akuru, na uguo makenda gutangikirwa wanao. And we are saying that the Mau Mau people are also part of the aged in our society, because most of them, as you can see from behind me, most of them are 70 years plus. So we were wondering and we were requesting, as this money for the old people is being released, can also the Mau Mau compensation be considered for release so that it benefits them? Makivoyaga muthamaki wa bururi niwe Ndagitari William Ruto na munini wake niwe Rigathi Gachagua gukorwa makirumiriria mbia ino na matigirire family ino cionthe ni ciagunika. We ask now our new president, Dr. William Samoei Ruto, to get that motion and sign it and remove the case from the court and sign our money so that it comes into our hands and it will help not only the Mau Mau but all Kenyans. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.